الله وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Adam 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Ahli jabatan kuasa masjid, ya, tuan-tuan imam, ya, pegawai syara, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Insya-Allah di pagi hari ini kita teruskan lagi sebagaimana biasa kuliah subuh kita. Dan pagi hari ini ya, tajuknya ya Al-Fawaid. Al-Fawaid itu ialah faedah-faedah al-maqtu'at minal ayatil Qur'aniyah wal ahaditsin nabawiyah wa aqwalil ulama. Iaitu potongan ataupun kutipan daripada ayat-ayat Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan perkataan ulama. Mudah-mudahan ada faedahnya kepada kita semua. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Ya, yang pertama sekali kita ucapkan alhamdulillah, alhamdulillah. Allah bagi hidayah kita, ya, boleh bangun lagi di pagi hari ini dan boleh datang ke masjid untuk salat, masya-Allah, ya. Dan insya-Allah kita akan tunggu nanti sampailah terbit matahari. Kita pastikan terbit matahari dan lebihkan satu tombak 10 minit. Insya-Allah kita berhenti, kita sembahyang 2 rakaat. Ya, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang pergi salat subuh berjamaah, kemudian dia zikrullah, jangan bercakap dengan keduniaan. Kemudian ya, dia sembahyang 2 rakaat, maka Allah baginya pahala haji dan umrah yang sempurna, yang sempurna, yang sempurna, tamatan, tamatan, tamatan. Biasanya orang mengerjakan haji 1 kali saja, 1 tahun, tapi orang ya dapat pahala macam haji dan bukan haji saja, haji dan umrah yang sempurna, yang pergi sembahyang subuh.
Jangan keluar daripada masjid. Zikrullah. Atau ada kuliah subuh kah macam yang kita buat ini insya-Allah. Ya tuan-tuan dan puan sekalian, terbit matahari, itu apabila terbit matahari belum boleh lagi solat, lebihkan ya satu tombak pada rumhin, sembahyang 2 rakaat. Sembahyang apa tu? Sama ada sembahyang duha ya, atau sembahyang sunat isyraq, atau sembahyang 2 rakaat, dia balik, dia dapat pahala haji dan umrah yang sempurna, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puan sekalian, insya-Allah di pagi hari ini saya pilih ada seorang alim, dia impunkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mendapatkan istana di dalam surga. Oh masya-Allah. Ya, baitum fil jannah. Ya, untuk mendapatkan rumah. Sebenarnya kalau di surga itu bukan rumah biasa. Sebab itu ia disebut rumah, hakikatnya ialah istana. Qasur, istana di dalam surga. Seorang alim dia himpunkan hadis-hadis Nabi SAW yang menyebutkan kalau kamu buat begini maka Allah bagi kamu begini. Allah bagi kamu di surga istana di dalam surga. Kalau kamu buat begini kamu akan dapat istana di dalam surga. Ya, jadi tuan-tuan puan sekalian, ya kalau kita ada ilmu, ya ada 10 hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum. Tapi sebelumnya ya kita mulakan dengan ayat Al-Quran. Ayat Al-Quranul Karim. Karena tuan-tuan puan sekalian jangan lupa, ya Nabi sallallahu alaihi wasallam tinggalkan kepada kita 2 perkara. Kalau kita berpegang dengan keduanya, kita tidak akan sesat selama-lamanya. Yang pertama ya kitabullah Al-Quran, dan yang kedua ya sunnatan nabiikum, sunnah Nabi kamu. Itu hadis-hadis Nabi SAW. Kita mulakan dengan satu ayat, beberapa ayat ya, dalam surah A'raf. Ayat 156, 157. Tuan-tuan puan sekalian, saya baca ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rahmati wasi'at kulla syai' fasaktubuha lilladzina yattaquna wa yu'tuna az-zakata walladzina hum biayatina yu'minun. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. Teman-teman puan sekalian, ayat ini ya 2 ayat dalam surah Al-A'raf. Ya kata Ibnu Abbas, Qatadah dan Ibnu Juraid, penafsiran daripada ayat ini kalau diterjemahkan, apabila turun ayat ini wa rahmati, Tuhan kata rahmatnya sangat luas. Oh, Masya Allah. Wa rahmati. Ya, rahmatku sangat luas atas segala sesuatu. Betul kan? Tuan-tuan puan sekalian. Rahmat Tuhan, kalau bukan dia rahmat Tuhan, bagaimana boleh semua yang ada di permukaan bumi? Tapi semua dengan rahmat Tuhan. Sehingga orang durhaka kepada dia pun masih lagi ya ada rahmat pada mereka itu dengan memberi rezeki dan yang lain-lain. Tetapi jangan lupa, rahmat yang betul-betul adalah bagi orang yang beriman, yaitu daripada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila turun ayat ini, wa rahmati wasi'at kulla syai', dan rahmatku adalah luas kepada segala sesuatu. Qala iblis wa ana min kulli syai'. Kalau begitu katanya aku pun akan dapat rahmat. Karena aku daripada segala sesuatu. Rahmatku luas atau mendapat untuk segala sesuatu. Katanya kalau begitu aku pun daripada segala sesuatu, maka tentu aku dapat rahmat. Kemudian Allah Subhanahu wa taala turunkan fasa'aktubuha lilladzina yattaquna yu'tuna az-zakata walladzina hum biayatina yu'minun. Maka aku akan tuliskan rahmatku itu bagi orang yang bertakwa, yang menunaikan zakat, dan mereka dengan ayat-ayat kami itu mereka beriman. Ya, maka tentulah iblis itu dia tidak masuk dalam ini. Yattaqun, dia bukan takwa kepada Tuhan. Maka berkata, apabila turun ayat yang tadi, berkata pula orang Yahudi, faqalatil yahudu wan nasara nahnu nattaqi. Mereka kata kami orang yang bertakwa dan kami menunaikan zakat.
tuan-tuan puan sekalian, kan dalam ayat ini kata fasaqtuha lil ladzina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Rahmatku itu aku tuliskan kepada orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang menunaikan zakat dan orang-orang yang beriman dengan ayat-ayat kami. Tuan-tuan puan sekalian, orang Yahudi dan Nasara mereka, kita orang bertakwa. Karena orang-orang Yahudi pun ada mereka itu yang bertakwa dan menunaikan zakat, maka Allah turunkan lagi ayat ya alladzina yang ujungnya ni kami akan tuliskan alladzina yattabi'una rasulan nabiyyal ummi, yaitu yang mengikut rasul nabi yang ummi. Ini umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah ya naza'aha Allahu an iblis. Iblis tidak masuk dalam golongan ini. Orang Yahudi dan Nasara tidak juga. Dia khas kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh tuan-tuan sekalian, rahmat Tuhan sangat luas sekali, tapi yang betul-betul rahmat Tuhan itu dia berikan kepada orang kepada orang yang takwa dan menunaikan zakat dan yang beriman dengan ayat-ayat kami. Tuan-tuan puan sekalian, akhirnya keluar iblis dan keluar juga orang Yahudi dan Nasara apabila turun ayat ujung yang akhir itu alladzina yattabi'una rasulan nabiyyal ummi, yaitu kepada yang mengikut nabi yang ummi, yaitu umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum. Berusahalah mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita masuk dalam golongan yang senantiasa diberikan Tuhan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Baik, tuan-tuan puan sekalian, ini perkataan ulama pula. Ya. Tajuknya begini, tentang dosa. Teman-teman kita seorang itu buat dosa, terkadang Allah balas pada ketika itu. Dia buat dosa, Allah. Dia lambatkan solat saja pun dah macam-macam dapat peringatan daripada Tuhan. Dia tak solat, ya Allah bagi terus peringatan. Tapi ada orang sudah lama dia buat dosa pun tak ada apa-apa pun. Tak ada apa-apa pun, kata lagi kaya saya, lagi naik pangkat. Tengok tuan-tuan puan sekalian. Maka seorang alim besar, ya Ibnul Qayyim, dia berkata rahmatullahi taala alaihi, la taqtar idza lam tara asara zambika fi hinihi faqad tajidu asarahu ba'da 40 sanah. Dia kata jangan engkau terperdaya apabila engkau tidak melihat bekas daripada dosamu pada ketika itu. Ya, ada orang dia buat dosa terus kena Allah, aksiden ke apa ke, jatuh ke, dan puas sekalian, tapi ada orang tidak apa-apa Allah, dan ini namanya istidraj. Lagi buat maksiat, lagi tinggi pangkatnya, lagi naik, lagi kaya dia. Allah. Jangan diingat tuan-tuan puan sekalian, kalau Allah bagi nikmat itu terus sedangkan buat maksiat seorang itu, jangan-jangan itu bukan rahmat tapi istidraj. Supaya dia terus di dalam kemaksiatannya. Jadi kata orang alim ini, jangan engkau terperdaya jikalau tidak engkau lihat bekas daripada dosamu pada ketika itu. Kau buat dosa pun tak ada apa-apa, faqad tajidu asarahum, mungkin engkau akan dapati bekas daripada dosamu selepas 40 tahun. Allah. Kita kena hari ini rupanya 40 tahun yang lepas kita pernah buat dosa. Sebab itu cepat-cepat istighfar. Kalau buat dosa, cepat-cepat istighfar. Biarpun kita tidak nampak pada masa itu, tapi selepas lama sampai 40 tahun baru kita dapat akibatnya ataupun bekasnya. Selalu baca apa? Istighfar. Kita baca sama. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nabi istighfarnya berapa kali? Setiap hari 70 kali, masya-Allah. Sedangkan dia bukan orang yang berdosa. Satu riwayat 100 kali. Disebutkan oleh ulama antara 70 kali, 100 kali Nabi sallallahu alaihi wasallam istighfar, sedangkan dia bukan orang yang perasaannya saja kurang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Atau satu lagi untuk mengingatkan kita umatnya supaya kita memperbanyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebab ada satu orang dia kata, tengok aku.
Ya, biarpun aku tidak dijunjung perintah Tuhan, ya aku tak solat pun katanya. Tapi ya aku lebih baik daripada kamu yang solat. Tengok katanya. Kamu miskin-miskin semua. Oh, senarkan tuan-tuan puas sekalian. Ya, ganjaran pahala itu bukan di dunia. Ganjaran pahala di akhirat. Jangan terperdaya, kata orang alim ini. Tuan-tuan puas sekalian, ya insyaAllah kita mulakan dengan ada seorang alim, dia himpunkan hadis-hadis Nabi SAW yang ceritanya, ya hasilnya ataupun faedahnya untuk mendapatkan ya istana di dalam surga. Istana di dalam surga. Masya Allah, tuan-tuan puas sekalian. Tentu kita nak istana, ya istana di dalam surga. Ya, dengan harapan kalau kita sudah banyak biar dia kata pun rumah tapi hakikatnya istana. Tuan-tuan puas sekalian ya, cuma disebut rumah. Ya, di dunia ini tengok ini orang kaya ini katanya banyak rumah sewanya, banyak rumah sewa. Tuan-tuan puas sekalian, di surga itu ya bukan untuk disewakan, tapi semata-mata pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik tuan-tuan puas sekalian, seorang alim dia himpunkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mendapatkan istana di dalam surga. Saya bacakan hadisnya, ya. Ya. Biasa kita buat tapi kita tidak perasan. Ya. Ya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man sadda purjatan rafa'ahu Allahu biha darajah wa bana lahu baitan fil jannah." Ini soft tuan-tuan puas sekalian. Setiap hari boleh kita buat ini, setiap salat. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang menutup lowongan atau menutup tempat yang kosong ya di dalam soft, maka Allah angkatkan baginya satu darajat dan dibangunkan baginya rumah di dalam surga. Kasihan tuan imam katanya luruskan. Ya, dia ada 3 perkara kan. Yang pertama penuhkan shaf. Itu yang paling susah orang kita buat ini. Penuhkan shaf. Yang kemudian rapat-rapatkan shaf. Kemudian apalagi luruskan. 3 perkara. Orang kita entah bagaimana itu susah sangat. Tuan-tuan puas sekalian, ya, penuhkan dulu shaf yang pertama baru shaf yang kedua. Dan kemudian rapatkan. Ya, rapatkan. Jangan ada tempat kosong. Jangan ada tempat kosong kerana Nabi SAW pernah tengok. Ya, di antara orang yang sembahyang itu yang ada tempat kosong, dia tengok ada di situ syaitan berupa anak kambing. Na'udzubillah wa na'udzubillah. Rapatkan. Ya, orang Arab Masya Allah mereka luar biasa ni. Dia tarik kita, dekat-dekat dengan dia. Dia tarik kiri kanan itu. Tapi orang kita ya Allah, ya. Dan satu lagi tuan puas sekalian, kalau shaf yang pertama ya itu lebih besar daripada shaf yang kedua, habis pahalanya shaf yang kedua daripada shaf yang kedua. Penuhkan dulu shaf yang pertama. Ya sudah penuh, rapatkan. Ya, ada orang dia marah kalau rapat dengan dia. Barakallahu fikum. Ya, siapa yang melihat ada tempat kosong dia masuk situ, Masya Allah, Allah tinggikan pangkatnya dan diberikan rumah di dalam surga. Boleh tuan puas sekalian? Barakallahu fikum. Dan dalam hadis Nabi SAW, tawassatul imam, jadikan imam di tengah. Orang kita tengok di ujung sana dia ada, di ujung sana dia tengok, kemudian dia tunggu orang datang. Jangan tunggu orang datang, pergi ke tengah. Ya, langkah-langkah yang itu boleh mendapatkan istana di dalam surga. Allah, imam kata rapatkan, dia masih di tepi sana. Dia sekitar kecil. Ya, kalau masjid yang besar bagaimana? Nak mulakan di ujung sana ke kiri ke atau kanan? Di tengah. Tuan-tuan sekalian, jadikan imam itu di tengah. Mulakan di tengah. Barakallah. Satu ya. Kita untuk mendapatkan surga yang merapatkan shaf. Jangan ada tempat yang kosong. Kalau kita tengok ada tempat yang kosong, kita pergi ke situ mengangkat dan meninggikan pangkat dan dapat istana di dalam surga. Bukan susah sangat tuan-tuan puas sekalian, tapi satu tidak ada ilmu, tidak pernah pun dengar hadis ini barangkali atau dia anggap remeh ini.
Baik, itu yang pertama. Barakallahu fiik ya. Ini tuan-tuan puan sekalian, hadis yang sahih. Semuanya hadis yang sahih. Baik, seterusnya ya, yang kedua, man bana lillahi masjidan walau kamabhasi qutatin au asghar banallahu lahu baitan fil jannah. Siapa yang membangunkan siapa yang membangunkan karena Allah satu masjid, masya-Allah ya. Satu masjid dia bangunkan ya, walaupun seperti sarang burung ya, atau lebih kecil daripadanya, Allah bangunkan baginya ya istana di dalam surga. Mana ada masjid sebesar sarang burung? Tuan-tuan puan sekalian, ya Nabi SAW beritahu walaupun dia kecil. Jadi bagaimana? Tuan-tuan puan sekalian, kita tak boleh bangunkan satu masjid, maka kita ya bagilah wakaf kita umpamanya satu batu bata tu kan. Satu bata itu sudah lebih daripada sarang burung itu. Apa namanya tu? Yang putih itu apa namanya? Tai. Bagi satu tai, dua tai, tiga tai. Oh, masya-Allah. Ya, masya-Allah tuan-tuan puan sekalian ya. Di negara Arab ada satu, masya-Allah ya. Ya, dia bangunkan satu masjid di padang pasir itu. Orangnya tak berapa orang saja. Dia panggil ibu dan bapaknya untuk meresmikannya dan dibagi nama masjid itu nama ibu bapaknya. Ya Allah, siapa membangunkan satu masjid ya karena Allah, tapi jangan lupa karena Allah maka Allah bangunkan baginya satu istana di dalam surga. Sabda Nabi, walaupun seperti sarang burung. Kalau tak boleh satu masjid penuh, maka mana yang bolehlah. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Boleh. Hadis yang sahih itu hadis yang kedua. Dan hadis yang ketiga, qala sallallahu alaihi wasallam, man sallat duha arba'an wa qabla al-ula arba'an bunya lahu baitun fil jannah. Siapa yang sembahyang duha 4 rakaat. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya sembahyang duha iaitu selepas terbit matahari satu tombak qadarul rumhin. Sekarang pukul berapa? Ya, terbit matahari. Ya. 7.11. Ya, tambah 10 7.21. Boleh kita sembahyang nanti lepas ini. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya sudah mulai sembahyang duha itu. Jangan 2 rakaat, buat berapa? 4 rakaat. Sebenarnya sembahyang duha 2 rakaat sekurang-kurangnya. Ya, dan sebanyak-banyaknya berapa? 8 rakaat. Boleh tuan-tuan sekalian? Kita buat 4 rakaat sekurang-kurang. Jangan buat 2 rakaat. Sebenarnya boleh 2 rakaat. Ya, dan kalau boleh 4 rakaat dalam hadis disebut 4 rakaat. 4 rakaat. Ya, barakallahu fikum. Kalau 6 lagi bagus. Kalau 8 lagi bagus, tuan-tuan. Dan tidak mesti ya terus 4 rakaat atau terus 8 rakaat. 2 rakaat dia pergi berwuduk, tambah lagi 2 rakaat lagi, dia pergi berwuduk, dia buat sampai 8 rakaat sekurang-kurangnya. Barakallahu fikum. Sebanyak-banyaknya 8 rakaat. Saya baca lagi hadisnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, siapa yang sembahyang duha 4 rakaat dan sebelum solat yang pertama 4. Mana solat yang pertama? Tuan-tuan puan sekalian, ya itu perlu mengetahui apa yang disebut oleh Nabi SAW. Saya ulang balik sabda Nabi SAW. Siapa yang sembahyang duha 4 rakaat dan sebelum solat yang pertama 4 rakaat, Allah bangunkan baginya istana di dalam surga. Tuan-tuan puan sekalian, itu makluman kita 4 rakaat sembahyang duha kita tahulah, sudah tahu. Tapi 4 rakaat sebelum solat yang pertama, itu makluman kita solat yang pertama ialah sembahyang zuhur. Tengok Isra dan Mi'raj itu. Nabi balik, ya yang mula-mula disembayangkan Nabi SAW bukan sembahyang subuh tapi sembahyang zuhur. Ya, karena sebelum itu pagi-pagi Nabi diajar bagaimana cara solat itu dan ingin Jibril datang untuk sembahyang zuhur. Itu makluman kita, solat yang pertama yang dibuat Nabi sembahyang apa? Sembahyang zuhur. Kalau itu 4 rakaat sembahyang duha dan 4 rakaat sebelum zuhur.
Tuan-tuan puan sekalian, siapa yang telah mengamalkannya 4 rakaat sebelum zuhur, maka teruskanlah. Kalau masih dia buat 2, jadikan dia 4 rakaat. Boleh buat 2 rakaat atau terus 4 rakaat. Barakallahu fikum, ya. Tentu kalau 4 rakaat, kalau sekali salam ada tahiyat awal, ya. Barakallahu, walau bagaimanapun tahiyat awal itu sunatkan. Barakallahu fikum. Saya ulang balik sabda Nabi SAW, ya, barang siapa yang sembahyang duha 4 rakaat dan sebelum sembahyang yang pertama, maksudnya sebelum zuhur 4 rakaat, Allah bangunkan baginya rumah dalam surga atau istana di dalam surga. Dan hari-hari kita boleh dapat ini istana di dalam surga. Itu apabila Nabi SAW beritahu kepada cerita-cerita yang ini, maka Sayyidina Umar berkata, kalau begitu kita boleh banyakkanlah ya Rasulullah. Kita banyakkan. Kita banyakkan itu istana kita dalam surga. Sabda Nabi, Allahu aksari wa atyab. Allah bagi banyak dan Allah bagi yang paling baik lagi. Sudah berapa tuan-tuan masih ingat, ya? Masukkan dalam otak itu. Ya, itu yang ketiga. Yang keempat, qala sallallahu alaihi wasallam, man 'ada maridan aw zara akhan fil islami nadahu mudadin antibta wa taba mamsaka wa tabawwa'ta minal jannati manzila. Ya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang menziarahi orang yang sakit, Allah. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, insyaallah kalau ada keluarga kita yang sakit atau anak kita boleh ziarah, ini besar pahalanya. Ya, siapa yang menziarahi orang yang sakit ataupun ziarah saudara dalam Islam, ya, saudara dia semata-mata karena Islam. Kalau ada kekeluargaan tak apa, tapi kalau tidak ada keluarga pun semata-mata dia orang Islam, masya-Allah, ya, akan ada yang menyeru, malaikat menyeru, antibta wa taba masa, engkau dapat kebaikan dan sangat baik perjalananmu, ya, dan engkau disediakan, ya, di dalam surga tempat. Masya-Allah, engkau akan diberikan satu tempat di dalam surga, tentu itu apa-apa istana. Tuan-tuan puan sekalian, ya, barakah, ada orang alim senantiasa dia pergi ke hospital. Masya-Allah tuan-tuan, tapi selepas Covid itu sudah jadi masalah, ya. Ada satu orang alim di Makkah itu, tuan-tuan, hari-hari dia pergi hospital. Bukan karena ada keluarganya, tapi tadi hari-hari selepas sembahyang subuh dia akan pergi ke hospital. Dia bawa oleh-oleh, buah atau apakah, dia pergi. Apalagi dia tahu bahawa orang ini tidak ada keluarganya. Betul tuan-tuan puan sekalian. Kalau ada kita sakit, kita orang asing, ya, kita orang Islam, tiba-tiba ada orang datang menziarahi kita. Keluarga semua di tempat kita tak ada di situ. Bagaimana tuan-tuan sekalian perasaan kita? Barakallahu fikum. Dan ini dipergunakan oleh orang-orang Kristen. Katanya kalau ada orang di hospital itu dia datang ziarah, ya, malahan dia bagi buku-buku, orang dalam sakit ini dia lapang, maka dia baca kitab. Kemudian orang ini pun terpengaruh, katanya, aku orang Islam, tahu aku sakit, tak ada pun orang Islam ziarah aku, orang-orang yang ini yang datang menziarahi aku, katanya. Boleh tuan-tuan sekalian, kita berhati-hati ini. Ada disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya ulang balik sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man 'ada maridan aw zara akhan fil Islam. Siapa yang menziarahi orang yang sakit ataupun ziarah saudara, ya, seagama, orang karena di dalam Islam, akan ada yang menyeru, malaikat menyerunya, katanya, semoga, ya, engkau baik dan baik perjalananmu dan engkau, ya, akan mendapat tempat di dalam surga. Baik. Itu sudah berapa tadi? Itu 4. Ya, kita baca yang kelima. Qala sallallahu alaihi wasallam. Qala sallallahu alaihi wasallam, idza mata waladul abdi, qala Allah ta'ala lil malaikatihi qabattum walada abdi. Allah, fayaquluna na'am, fayaqulu qabattum samarata fuadihi, ya, fayaquluna na'am, fayaqulu madza qala abdi,
ya fayaquluna hamidaka wastarja'a fayaqulullahu ta'ala ubnu li 'abdi baitan fil jannah wa sammuhu baital hamdi. Ya. Tuan-tuan puan sekalian, ceritanya begini. Ya, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila wafat, ya mati, ya anak seorang hamba, kita semua hamba. Ya tuan-tuan puan sekalian, kalau mati anak seorang hamba, maka Allah berfirman kepada malaikat-malaikat itu, adakah kamu telah mencabut nyawa anak hambaku? Sebenarnya Tuhan tahu, supaya kita tahu saja. Ya, nak beritahu cerita ni rupanya mungkin di antara kita ada orang yang pernah merasa anaknya meninggal ya waktu kecil lagi. Dan tuan puan sekalian, memang sangat sedih itu. Ya, anak yang wafat ya itu anak yang pertama pula Allah. Atau ada orang yang Allah sudah lama tak dapat anak, Allah bagi dia anak, tiba-tiba Allah cabut pula lagi. Bagaimana tuan-tuan puan sekalian? Ya, ada baru-baru lagi ini lagi. Ya, kemudian lama baru dapat lagi satu lagi. Allah cabut lagi. Allah. Maka dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya apabila katanya ya mati anak seorang hamba Tuhan, maka Allah berfirman kepada malaikat-malaikatnya, kamu dah cabut nyawa anak hambaku? Maka mereka berkata, na'am ya Tuhan. Karena ikut perintah kan? Maka berfirman Allah Subhanahu wa taala lagi, adakah sudah kamu cabut itu buah hatinya? Ya betul kan? Ya, siapa yang tak sayang anak? Kau dah cabut buah hati anaknya? Mereka berkata, na'am, ya Tuhan, kami dah cabut itu buah hatinya. Ya, maka Allah berfirman, madza qala? Apa dia kata? Supaya kita ikut ini. Apa dia kata? Apa dikata oleh hambaku? Maka malaikat berkata, mereka berkata, hamidaka. Ya, dia memuji engkau. Dia kata alhamdulillah Allah, wastarja'a, dan dia istirja'. Istirja' itu apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rupanya kalau ada musibah, tuan-tuan puan sekalian macam ini, boleh dua kita baca. Yang pertama alhamdulillah, kerana ada hikmah di sebalik itu. Yang keduanya apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka firman Tuhan kepada malaikat itu, kamu bangunkan bagi hambaku itu ya istana di dalam surga, dan kamu bagi namanya ya rumah Baitul Hamdi. Allah, rumah pujian. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum ya. Saya ulang balik. Ya, kalau dah Allah ya mencabut anak seorang hambanya, ya, dan dia bersabar. Ya, dia bersabar. Kemudian ya karena dia bersabar itu dia kata alhamdulillah, dan juga inna, kita baca sama, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka Tuhan sangat suka ya firman Tuhan, bangunkan baginya satu istana di dalam surga, dan istana itu bagi nama Baitul Hamdi. Ya, jadi untuk mendapatkan istana di dalam surga dan nama istana itu Baitul Hamdi, yaitu rumah pujian, apabila terjadi macam ini kamu amalkanlah. Allahu Rabbi, la ilaha illallah, la ilaha. Ya, tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, bagaimana ujian Tuhan kepadanya dan dia bersabar. Ya, anak Nabi kita ada 7 orang kan, 3 ya lelaki, 4 perempuan. Ya, 7 orang. Semua yang 7 orang itu satu saja yang hidup selepas Nabi wafat. 6 orang itu Nabi sendiri bawa ke makam perkuburan, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ikut mengkebumikannya. Nabi sendiri masukkannya ke dalam kubur. Allah, tuan-tuan puan sekalian, berapa orang? 6 orang. Ya, semua sehinggalah Nabi wafat, hanya tinggal seorang saja yang belum wafat lagi. Siapa? Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dia diberitahu yang mula-mula dia akan mengiringi Nabi atau selepasnya ialah anak perempuannya, ya
Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 6 bulan selepas Nabi wafat dia pun pergi. Oleh karena itu katanya kalau ada orang yang anak-anaknya diambil Tuhan sebelum dia wafat lagi, maka ingatlah musibah yang terjadi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semulia-mulia makhluk Tuhan pun Allah cabut nyawa anak-anaknya waktu dia masih hidup lagi. Dan satu lagi tuan-puan sekalian, kalau kita kena musibah, asal-asalnya musibah kita kata apa? Istirja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dapat rahmat, nikmat, kita kata apa? Alhamdulillah. Tapi di sebalik musibah itu sebenarnya ada sesuatu yang kita tidak tahu, nikmat daripada Tuhan. Sebab itu kita kata apa? Alhamdulillah, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siapa namanya itu? Satu orang alim. Pada hari yang satu hari, waktu itu terpaksa dipotong kakinya. Mungkin pada masa kita ini kencing manis. Kemudian pada hari itu juga jatuh anaknya daripada kenderaan sehingga dia mati. Ya, maka datanglah orang beramai-ramai katanya, kami nak ucapkan takziah kepadamu karena kakimu dipotongkah atau karena anakmu mati pada hari ini. Allah. Dia kata luar biasa. Dia kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi dia kata sebelumnya alhamdulillah, alhamdulillah. Allah bagi aku 4 keping. Tengok katanya. 2 tangan, 2 kaki. Yang Allah ambil bagi 1, tinggal lagi 3 lagi. Kalau dia ambil yang pada 4-nya bagaimana? Ya, Tuhan yang punya kan? Ya, dia kata alhamdulillah, alhamdulillah, ada 3 lagi. Ya. Kemudian dia kata, aku ada 6 orang anak. 6 orang anak Allah bagi aku. Yang dia ambil 1 sahaja, tinggal 5 lagi. Dia kata apa? Alhamdulillah, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Boleh tuan-tuan sekalian, ini perlu kita renungkan. Di sebalik musibah itu ada nikmat yang kita tidak tahu. Di sebalik musibah ada nikmat yang kita Allah kita tidak tahu. Ada pernah terjadi katanya tuan-tuan puan sekalian, satu orang besar. Ya, dia nak pergi ke lapangan terbang, dia nak keluar negara. Macam-macam masalah. Allah. Ya, tayar pancit masalah enjin lah, masalah Allah, dia maki macam-macam dia kata. Ya, drivernya pun macam-macam dia sebut tuan-tuan puan sekalian. Sampai lapangan terbang tertinggal kapal terbang, dia tu tak tunggu orang. Dia betul-betul dia kesal sekali tuan-tuan puan sekalian. Sehinggalah balik rumah, malam dia dengar kapal terbang itu dah jatuh lah. Allah. Malahan orang kata jangan-jangan dia di dalam itu. Bagaimana dia kata? Syukur katanya, alhamdulillah. Kalau dia ada di situ dia sudah tidak ada lagi. Tengok tuan-tuan puan sekalian. Jadi segala sesuatu itu ada hikmahnya, maka dua-dua sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pada zahirnya ya memang satu musibah, maka kita kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi di sebaliknya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Boleh cari dalam hidup kita ni. Ada perkara-perkara yang kita rasa itu musibah besar, rupanya adalah nikmat yang besar. Ya Allah. Satu orang sakit, pergi hospital tuan-tuan puan sekalian. Ya, tapi selepas dia sakit, Masya Allah, Allah bagi dia hidayah, baru datang ke masjid. Sebelumnya tak datang ke masjid pun, sembahyang Jumat saja. Tapi selepas dia sakit itu, Allah bagi dia hidayah, ya dia datang ke masjid. Tengok, jadi penyakitnya itu bukan saja ya musibah, tetapi Masya Allah, ya nikmat yang besar. Kita teruskan lagi, yang ke-6. Ma min 'abdin muslimin tawadda'a fa asbaghal wudu'a summa shalla lillahi ya fi kulli yawmin 12 rak'atan tatawwu'an ghaira fardhatin illa banallahu lahu baitan fil jannah.
Hadis yang sahih bersabda Nabi SAW, tidak ada seorang hamba muslim dia berwudu dan sempurnakan wudunya. Tuan-tuan puan sekalian, yang sunat-sunat itu kita kalau kita berwudu tunaikan sempurnakan, ya. Yes, selalu kita beritahu sebenarnya kalau untuk wudu itu berniat, berniat tengok dasar ini kan berapa 5 kali 6 itu, ya. Yang pertama berniat sambil basuh muka 2, kemudian basuh tangan, ya, kemudian menyapu kepala, kemudian basuh kaki, tertib 6. Dah salah tuan-tuan puan sekalian. Oh masya-Allah. Tapi jangan buat begitu. Ada basuh tangan baca bismillah, ya, berkumur-kumur masukkan air ke hidung. Oh masya-Allah. Ya, ya, menyapu seluruh kepala, ada lagi telinga, kemudian menyelat-nyelati kanan dulu baru kiri, selepas itu berdoa, selepas berwuduk, buat sempurnanya. Kemudian sabda Nabi SAW, dia sembahyang 12 rakaat. Setiap solat, setiap hari dia sembahyang, ya, 12 rakaat, sembahyang sunat, bukan yang fardu. Allah bangunkan baginya satu istana di dalam surga. 12 rakaat tuan-tuan puan sekalian. Dalam satu hadis tak ada disebutkan mana-mana solatnya, 12 rakaat. Ya, tuan-tuan puan sekalian, hari ini tengok nanti ada kita sembahyang 12 rakaat kah? Alhamdulillah. Mudah-mudahan masuk dalam yang disebut Nabi SAW. Tapi satu hadis Nabi beritahu secara khusus. Sabda Nabi, ya, mulakan daripada zuhur, 4 rakaat sebelum zuhur. Kita hitung sama, 4 rakaat sebelum zuhur. Kalau yang sudah buat, dia biasa amalkan, teruskanlah 4 rakaat sebelum zuhur. Kemudian 2 rakaat selepas zuhur. Berapa? 6. Ya, kemudian ya 2 rakaat selepas maghrib. Berapa? 8. Ya, 2 rakaat selepas isya, 10, dan 2 rakaat sebelum subuh. Tuan-tuan berapa? 12. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ada lagi yang lain-lain, tapi yang disebut Nabi yang 12 rakaat ini boleh mendapatkan istana di dalam surga. Ulang balik, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya, dan 2 rakaat sebelum subuh. Barakallahu fikum. Baik, kita teruskan lagi. Ya. Yang ke berapa ni? Yang ke-8. Yang ke-7. Ya, man dakhala suq faqala la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku ya wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyul la yamutu bi yadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kataballahu lahu alfa hasanatin wa maha anhu alfa sayyi'atin wa rafa'a wa rufi'a lahu alfa darajatin wa buniya lahu baitan fil jannah. Sabda Nabi SAW, siapa yang masuk ke pasar, ya, biasanya ya kita selalu pergi ke pasar, atau dia ada kedai dekat pasar. Oh masya Allah, orang yang pergi ke pasar, sabda Nabi SAW, orang yang pergi ke pasar. Dan Nabi SAW, ya, dia pergi ke pasar untuk berkhidmat kepada keluarganya. Ini hebatnya Rasulullah SAW. Karena di pasar itu ada orang Islam. Dia nak tengok bagaimana orang Islam berniaga di pasar itu, berdakwah di sana. Ya, dia kata siapa yang masuk ke pasar, kemudian dia berkata, saya baca kami kata, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ya, tuan-tuan puan sekalian, Allah tuliskan baginya 1 juta kebaikan. Allah, 1 juta kebaikan. Allah, tuan-tuan puan sekalian, dan dihapuskan daripadanya 1 juta kejahatan, dan diangkatkan baginya 1 juta pangkat, dan dibangunkan baginya 1 istana di dalam surga. Oh masya Allah, tuan-tuan puan sekalian. Sebab itu ada orang alim, dia pergi ke pasar. Allah, pada masa dahulu lah, bukan nak beli apa-apa, bukan kena jual apa-apa, tapi salah satu daripadanya mengamalkan ini, kemudian mengucap salam. Karena pada masa dahulu yang paling banyak orang di pasar, orang Islam, ya, di Madinah itu. Tuan-tuan puan sekalian, dia pergi ke pasar karena nak mengamalkan ini.
Ya, sekali lagi saya baca kami ikutkan. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu ya biyadikal khair ya wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ya, ada tambahan tuan-tuan, la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyul la yamutu wa huwa hayyul la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir wa huwa hayyu. Kalaulah ada orang apa katanya bagi kita sekarang senang buat kan ya, untuk reklame untuk apa itu ya, ya dia buat itu digantungkan dekat pintu pasar itu, dia tuliskan ini hadis ini ya, sebagai tempat dari dibuat itu tuan-tuan sekalian. Kita pergi ke pasar, di pintu pasar itu dia dituliskan yang ini apapun tanda, atau sekarang kita pakai apapun kan, pakai kain rentang. Barakallahu fikum. Dia sampaikan hadis ini. Dia kata siapa yang baca ini dia dapat 1 juta kebaikan, 1 juta dihapuskan kejahatan, ditinggikan pangkatnya 1 juta pangkat, kemudian dituliskan di situ. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyul la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tuan-tuan sekalian, kalau tak boleh baca yang panjang ini, yang pendek saja. Kita baca sama yang biasa kita baca itu. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tambahnya tadi wa huwa hayyul la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mudah-mudahan Allah bagi kita pahala ya. Barakallahu fikum. Baik. Sudah berapa tadi? Ya, kita teruskan lagi yang ke-8. Ana za'imu bi baitin fi rabdil jannah liman tarakal mira'a wa in kana muhiqqan wa bi baitin fi wastil jannati liman tarakal kadiba ya wa an in kana mazihan wa bi baitin fi a'lal jannati liman hasuna khuluquhu ya za'im idhaminun rabdul jannah imma haulaha. Ini bersabda Nabi SAW, aku jamin, masya-Allah. Nabi jamin ini tentu kita mesti percaya dengan satu rumah di sekeliling surga, di tepi surga, di tepi bagi orang yang meninggalkan ya bertengkar. Ada orang siapa saja kita kata dia lawan kita, dia bertengkar. Tak payahlah bertengkar tuan-tuan puas sekalian. Ya Allah, ya saya jamin sabda Nabi ya bagi satu di keliling surga bagi orang yang meninggalkan bertengkar, biarpun dia layak untuk bertengkar itu. Ya barakallahu fikum. Dan satu rumah di pertengahan surga bagi orang yang meninggalkan dusta, walaupun dia bersenda gurau. Tuan-tuan puas sekalian, saya main-main saja katanya, tapi jangan berdusta. Nabi SAW senda gurau, tapi dia cakap benar, bukan dia berdusta. Dan aku jamin satu rumah di atas di tempat yang tinggi di dalam surga bagi orang yang baik akhlaknya. 3 disebut Nabi SAW meninggalkan bertengkar. Ya, ditulis keliling surga. Ya, kemudian meninggalkan berdusta. Biarpun main-main dia tidak mau itu berdusta. Biarpun senda gurau. Ya, di tengah. Kalau di atas itu dapat dijamin Nabi itu ialah orang yang baik akhlaknya. Mereka barakallahu fikum tuan-tuan sekalian. Baik, yang ke-9 ya, inna fil jannati ghurafan yara zahiruha min batiniha wa batinaha min zahiriha. A'addaha Allahu liman at'ama at-ta'ama wa afsha salama ya wa shalla bil laili wan nasu niyamun.
Sabda Nabi SAW, sesungguhnya dalam surga ada satu apa namanya, taman. Taman di dalam surga sangat cantik. Bagaimana? Boleh dilihat ya di dalamnya daripada dia boleh dilihat ya zahirnya daripada dalam. Kita masuk ke dalam, kita boleh nampak yang di luar. Dan katanya yang di dalam boleh melihat ke luar. Macam cermin lah tuan-tuan puan sekalian. Sekarang kan ya tempat kita ini kita boleh tengok ke luar. Ya, sedangkan kita di dalam, orang yang di luar pun boleh tengok ke dalam, tapi bukan cermin, bukan kaca. Ya, daripada yang berharga seperti apa namanya permata dan yang lain-lain. Ya, katanya ini untuk siapa? Ya, a'addahallahu, Allah sediakan bagi orang yang memberi makan. Bagi orang beri makan dan menyebarkan salam. Ya, dua. Ya, orang yang beri makan, ya beri ucap salam dan sembahyang waktu malam sedangkan manusia sedang tidur. 3 perkara sebenarnya bagi makan. Ya, tuan-tuan puan sekalian, sama ada panggil ke rumah ke, tengok dekat kedai, masya-Allah tuan-tuan puan sekalian ini. Ya, negara Arab banyak itu, kalau kita masuk, ya masya-Allah, katanya sudah ada orang bayar. Siapa yang bayar? Dia tidak mau beritahu. Satu kedai itu masya-Allah, barakallahu fikum, ya masya-Allah. Ya, kemudian apa lagi? Ya, mengucap salam. Orang kita biasa ucap salam kepada siapa? Kepada orang yang dia kenal. Sedangkan dalam hadis Nabi, ya ucap salam kepada orang yang engkau kenal dan kepada orang yang tidak engkau kenal. Ya, barakallahu fikum. Dan kalau ada orang mengucap salam kita, satu penghormatan besar. Dia yakin bahwa kita orang Islam kan? Karena kepada orang yang bukan Islam, kita tidak perlu mengucap salam. Tengok, alhamdulillah. Sebab dia tengok kita, penampilan kita menunjukkan kita orang Islam. Kalau di Malaysia, alhamdulillah. Kalau tengok orang Melayu, tapi kalau pergi ke negara lain, belum tentu dia nampak orang Melayu, rupanya dia pakai songkok, rupanya dia bukan orang Islam. Allah, barakallahu fiik. Sebab itu katanya, kalau ada orang ucap salam kepada kamu, alhamdulillah, jawab salamnya, dan sebenarnya dia seolah-olah mengakui bahawa kita orang Islam. Kita baca sama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu hadis yang ke-10. Dan ini memang kita sudah baca nih. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya sabda Nabi SAW, man qara'a ya Qul huwallahu ahad 10 marratin banallahu lahu baitan fil jannah. Siapa yang membaca Qul huwallahu ahad 10 kali, Allah bangunkan baginya satu istana di dalam surga. 10 kali. Masya-Allah tuan-tuan puan sekalian. Apabila keluar hadis ini, itu yang dikata Sayyidina Umar, kata ya Rasulullah, izan nuksir. Kalau begitu kita banyakkanlah. Sabda Nabi, Allahu aktsar wa adyab. Tuhan lagi boleh bagi banyak dan dia bagi yang paling baik-baik, yang baik-baik. Berapa kali? 10 kali. Ini terakhir kita baca ya. Berapa kali? 10 kali. Ya. Kita baca. Jangan lupa kalau baca Qul huwallahu ahad, ya, hendaklah dimulakan dengan bismillah kalau kita ulang-ulang supaya ya nampak selesai satu surah baru surah yang lain. Ya, barakallahu fikum. Kita baca sama. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad,
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد 9 satu lagi Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Mudah-mudahan kita amalkanlah tuan-tuan puan sekalian. Kata Sayyidina Umar, kalau begitu kita banyakkanlah sabda Nabi, Allahu aksar wa atyab. Ya Allah boleh bagi banyak dan bagi yang baik-baik. Ya, berapa minit? 2 minit 14 sangat saja. Masya Allah. Banyak terbuang masa kita. Kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka min 'abdika wa nabiyyika Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka min 'abdika wa nabiyyika Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa antal musta'an wa alaikal balagh wa la haula wa la quwwata illa billah. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan ya. Bismillah. Barakallahu fik ya akhi.